Beçaye ki hoilla hoiyé dé? Beça aziya añáre hoódde. Eé, aziya hoilla hoiyé dé. Te bóle bou forana kúijje areggúa. Areggúa bou forana kúijje dé? Hoilla gorí kúijje no hoibó yá. Thík asé goró, añár ekkán córto asé. Omá, abar tor córot hoilla, iín córot íba hoilla? Sai, hoó sai. Beça hoódde ki córto? 20 lak thiañ, 20 bori conna. 20 lak thiañ, 20 bori conna. Obab. Tar mani 20 thigól. Hái, hái, hái. Toi edún loiyóre 20 lak thiañ loi 20 thigól cúna loi. Omá, ita tutáinle óile biyá ekkuare. Besara giyói, hótom. Ar flat yían añár name lehí do. Óma, cúna yó 20 ana. Eé, 20 thigól. Cúna yó 20 thigól lagibó, thiañ yó 20 lak. Bilding gór laibó. Toóu zamairé areggúa biyá yó gorá foribó. Há? Lain asé, lain asé. Erfor biyé uggúa no, doccúa goró goi. Yárfor uggúa no, doccúa goittó. Uggúa goríbolla bóliyóre 20 bori edde 20 lak thiañ kúzor, bilding gór ekkán kúzor. 20wá goillé yala hodún diya foribó lage. Ar honó afottí nái. Hotá uní beça kot hái giyé. Omá, kot ká háito? Maincé bát háiye, gussa háiye, mas háiye, ák háiye, cák háiye, boóut dhoilla há. Yá abar kot há né ki? Omá, kot íba hoilla abar? Beçar bóle biyar rós mithi giyé. Eé? Beçar óñc mithi giyé dé? Hondilla ín abar? Mithi kiyá zaito? Ín misá hotá hoiyé dé. زندگی پھیلائی دیو میں تور آشا۔ Añár acá zindigi félai dibí dé. Félai nodís. Sála bossá, dóla bossá, hala bossá, lal bossá, bóri zindigi yían rakí dógoi. Éilla zindigi nolaibó.